Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf báiyain ókkol, añára onora ze zenna maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefz aman sáte raikké buli ore. Hás gorí ehón ekkán kola hala mikká hóbor fa zadde. Military hókumote zetór maze elan gorí ore 90 dinor bútore Arkan óite loi zeduggún Bormar maze hátiyar dóijje de party ókkole zaga ókkol kobza goijje, cóor ókkol kobza goijje, inore 90 dinor bútore de asé military abar operation salaire, inore kobza gorí felaibo. Zorurot foile baáttu modot loibo military, tar baade yó inore duñraibo. Endilla ekkán hóbor elan gorí ore military hókumote hoiyé de asé 90 dinor bútore, goto hailla añí onnorare hoilam bálla. Hé muazzin military ókkole de asé, military hókumote ehón Arkanor maze ei Mog bagi zalem ókkolor uore operation cúru goijje. Nemi shelling gora cúru goijje. Toi nemi shelling gora cúru goijje ar buli, e Mog ókkol zine Rohingyare genocide goijje wa, 2017 óite aijja foijjonto. Inde bekkún baáror Mog. Inde bekkún baáttu goille de Mog ókkol. Rohingyare zine genocide goijje ar de, goraiyé ar de, hatta aijja foijjonto gorer. Mumikká zodi hín Rohingyalla, Rohingyara zodi hín age zai ducmon, Rohingyara zodi genocide goribo. Halot dehó de no ni? Inore zetór maze military hókumote de asé, genocide giya operation gora cúru goijje, Mog din baáttu goillil buli hín dá cúru diye. Buijjó né? Onora yó só hóbor, hín dá cúru diye. Buijjó né? Hín dáiyore Bandorbonottu zettu Bangladecor indi faraiyé wa, hín di Mog ókkol buli dár goi. Ei Mog ókkol zine Rohingyare genocide goijje, hín indi dár goi. Te ehón Bangladecor indi yó hóbor fa zadde, Bangladecor hókumote de asé, operation cúru goijje giya maze, Bandorbonor ikká. Buijjó né? Tóile Mog ókkol hín dáiyore hári no fare fán, ze zindi fare indi Bangladecor hókumotore onora zanai do. Ei Mog hín zine Rohingyare genocide goijje. Buijjó né? Hín Bangladecor maze abar goli goi no fare fán, dórat fore fán. Kiyólla hín Bangladecor nationality ola Mog, itarattu nationality card asé, ID card ókkol asé itarattu. Hín Bangladeshi nationality ola, Bangladeshi, Bangladecor wotoni Mog hín. Zine Rohingyare genocide goijje, kiyólla itarare. Egultu eçe Bangladecor maze nationality loi itara zettór maze eçe tiyai faijje, toi Arkanor maze Rohingyar uore genocide gora cúru goijje de ba. Hín hono Arkanor Mog no. Hotá gom gorí buzíyo bazi ókkol. Arkanor Mog ziín Rohingyar uore mili accíl, beci deri óite, híine eçe mati no fare. Híine itarar muúntu mati no fare. Kiyólla Bangladeshi Mog, baáror Mog, híinor hát beci lamba. Military hókumotor fúañti, parliamentor maze Min Aung Hlaing or fúañti boiça. Sobut dehá foribó óile, Daktor M Rohingya goru daktor ijja. Itar dile aró bout zon asé eçe. Daktor M Rohingya, foidaici Bandorbon. Bekkúne zane de hotá. Foidaici Bandorbon. Daktor M Rohingya, buijjó né? Híine Rohingyar mosola honodin hál óite no dibo, Rohingyar hók fati honodin no dibo. Fúinno onora nize sóge deikkó. Debate program goijjé de, eçe de asé online or maze aiyóre, añárar mastor Anuar sábor fúañti, mastor Anuar sáb fúañti, ki hoiyé de? DVB media maze falla, fúinno onora beri kili diyan. Ei, Daktor M Rohingya, Daktor Anuar sábe hoódde, añára Arkanor maze cánti saidde, añára ei Musolman hín, ei Mog hín loiyóre añára beci deri óite de asé miliyóre aiccílam, añára ehóno cánti yián saidde, Arkanor maze military loi saidde, añára fasad gorí fela saidde no. Añára Arkanor maze age zendilla Mog loi mili aiccílam, bái dilla gorí, éilla gorí táibolla saidde. Eén gorí hoiyóre Daktor M Rohingya ki hoór, juwab maze ki hoiyé? Hóde mili aiccíle, ín koum hóde ín no. Ín no hóde. Íte banail de hóde no, Tammaing, Sóiyi Tammaing ore buzai ore story de, tar mon mani hóde story banai diba, hín cúru goijjé. Hóde ín hóde bácan, bácan, ki ki hódun hoór íte. Hóde íba no, ín hóde tuáñra no. Tuáñra no, íte keéngori hoi fare de hoi fare na. Ítar sammain ziba tará lekki, Mogor tará ziba, mane, hasot gola diye Rohingyar mutallek. Rohingya de cita no hoiyóre. Íte Tammaing te lekki dibar hotá hoódde. Asol Tammaing de no asé, íte íba no hoór. Kiyólla inti ar dhau to mastor Anuar sáb de asé, Tammaing Baiyancin no. Tammaing Baiyancin no hísabe íba hoi no fare. Buijjó né, Rohingya e decor Tammaing ar totally sá tui. Sóiyi Tammaing ar totally sá. Tui banaiyódde Tammaing ín no, tui leikkódde Tammaing ín no, ín misá. Íba to zodi Tammaingor mutallek, story mutallek, mastor Anuar sáb to zodi zana táito, mastor Anuar sáb yián hoito. Ar dhau to mojburi bai hoi no fare, zainle hoi no fare. Kiyólla debate program Bormar hókumotor under e íba. DVB media ttu hotá buijjó né? Tóile direct íte ki juwab der? Tuáñra no hóde hín, hóde añára loi mili accíl, Mog loi mili accíl. Háki tomar ze íte decittu do. Daktor M Rohingya hé decittu do. Foidaici Bangladecor íte, Bandorbonor. Buijjó né? Tóile etolla hoóidde bazi ókkol, ei Mog ín beci hát lamba, Parliamentor maze Min Aung Hlaing or fúañti boiçá. Daktor Hemingga tará dóilla nilla aró bout zon asé re. Ei Cingga asé. Buijjó né? Iín óilde Min Aung Hlaing or fúañti Rohingyar ducmon ókkol. Edde hottú militari hókumotor yó ítara mani zehor bútore gorí félaiye, mojbur gorí félaiye. Dehór, Rohingyar hók faite no dibo, dehór de no ni? Honodino militari e farat gilé yó Rohingyar hók faite no dibo. Ar edde hottú Mog bagi ókkole Arkanore kobza gorí, Rohingyar murubbi ókkole ítaralloi bout dhoilla lobi gorí saiye, bout dhoilla deal gorí saiye. Rohingyare asé, Rohingya gosaibolla. Honodino tará no gosé. Tóile Rohingyare genocide goráiye de íba, zor óiye de, asas de íba Mog. Mogottú zodi Rohingya loi mili zuli Arkanor maze agor dhoilla gorí zaito mone hoito buli, ítara fot gorí, hé, Rohingya hoibar agottú aiyó, tuáñra añárar decót buli hoi, foila cúrur lóti tarár mozé milaito. Yián añárar commander in chief Ataullah sábe hoiyé hotá yián, Mogore fúinno. Mog tuáñra golti gorí félaiyo. Ó Mog koum tuáñra hoidde, tuáñra golti gorí félaiyo. Tuáñrattú zodi Rohingyare zodi, hé, fúañti rakíte mone, e decór hók dite mone hoito buli, cúrur lóti añárar mataitta tuáñra. Hín añárar commander in chief Ataullah sábe hoiyé de hotá añára fúinno de óibo. Hámaká fúinno. Tuáñra golot gorí félaiyo. Tuáñrare honodin añára Arkanor zomin faite aitté no diyum. Fúinno de hotá yián. Zodi Mogottú zodi Rohingyare, ei Mog bagi inottú zodi Rohingyare, Rohingya hoi maniyóre Arkanor zominor maze bosobas goráito mon táito buli, Rohingyaye Rohingya hoibar agottú ítarattú mataiyo, tuáñra aiyó Rohingya ókkol añárar mozé milo goi, en hoito. Baade Rohingya ókkol, hé, jan kúli di, foran kúli di, sina kúli di, tarár mozé milto goi. Lekin Mog iín goróiya no. Tar mani, kiyamot aiyé fán Mogor uore borosa gorí faribá de, ítarar boma gorí faribá de, honodino Mog iín hók no dibo. Tar bála Borma hókumote zibá kanun banaiyé, zibá Rohingyar mani giya musibotor kanun, 2008 kanun, buijjó né? Endilla 1982 or kanun. Ettór kanun zibá iye de asé Rohingyar borbad goríbolla banaiyé. Héçe uddúa Rohingyar hókkor mani faibar endilla ekkán rasta raikké ítara. E decór maze foida óiye de, endilla zodi attú attú ítara bafdadattú dehái faillé, manúic ín de asé, nainga dalla cók gorí fare. Héçe uddúa rasta raikké kanun ín uddúa. Rohingyare toba goríbolla banaiyé de, héçe uddúa militari hókumotor kanun ínor maze Rohingya hók faibar rasta raikké. Lekin Moge yián uddúa no raké. Moge direct eçe yián no, tuáñra eçe yián no, hoódde. Hoódde añárar loi milaicíl din hoódde tuáñra no. Hín hoódde bácan koum, macan koum, ki ki hoódde tal tal hoór. Tui giya iye. E Rohingya, hotá buijjó né? Étalla hoóidde bazi ókkol, Mog iín óilde Rohingyar ducmon accíl, ehóno ducmon, moómikká hín ducmon táibo, moómikká Rohingyar uore honókkan musibot aníbo de iín ódde Moge aníbo de. Ódde Moge aníbo de. Étalla hoóidde, ó Rohingya ókkol, Mogore bái buli no maniyó. Mogor loi añára mili táka no forer, Mogottú añára milai luwa foribó de. Bokto ibá aigiyé goi. Tóile Mog ziíne Rohingyare genocide goijjé, adde gorát roiyé, ziíne Arkanore kobza goijjé, ege dhahait ókkol, iínottú an gorí Arkanttu dá foribó. Incállah, biiznillah. Ar dháttú, añárar freedom fighter, incállah, rait din 24 gónta ítara gúm no zar. Buijjó né? Nizor koumor azadilla, hé, nizor Arkanor zominor azadilla, din Islamor abbar Arkanor zominor tuthong goríbolla, raite dine gúm nai. Ítara fight ókkol goré de dehór. Rohingya fura koum, Rohingya koumore hoóin de bazi ókkol. Zodi onora jane male zodi modot gorí no faro de óile yó, onora Allar hañse hát tuli dua óile goró, freedom fighter re Allah ida asé zita fán. Ítara zit, Rohingyar freedom fighter or zit, fura Rohingya koumor zit bazi ókkol. Duniyai uddúa dam der ehón. Duniyai uddúa dam der, hoile hotá lamba ói zaibo, añí dur no zair. Incállah, biiznillah, acá gorí Rohingya koum Allar rahmot háli no óiba. Ar Rohingya koumor bútore Rohingya koum golaiyóre, Rohingya koumore dúka dito saádde. E dúka basolor cokkoror maze no óiba, munafek ókkolor cokkoror maze no óiba, bazi ókkol hókkor uore táiba. Hé, Allah ida asé añárar incállah, biiznillah. Ziyán hók añárattú hárile ida háit ókkole, yían añárar loi wafes dilaibo. وجزاكم الله خير. والسلام عليكم ورحمة الله.